Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan ayat da Greg kan Nancy. Gapo ta inyaramidan ida ni Sonia iti istorya. Pinagasawa ida, ti ama ni Nancy. Gapo ta kayat ni Greg nga ikan iti nasaya at amasakbayan, ti bangunan da pamilya. Nag-abroad nga rod daytoy. Kat may sa Pinoy a negosyante, tinagbalin abos na iti abroad. At da anak ti boss na, nga gusto unay kankwana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napudno nga aya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya? Ibaganan tupay nga awan respeto. Sikat ti boss. Ken inauna kayo nga dayo ngam siya. Awagan kay kit din itinagan nyo, imbis amam. Uray inauna at tasaan met amadlaw abakbaketa. Kaya't ko nga awagan nak itinagan ko, saan kat amam. Pangasiyo ko mamam. Jacket nga dama ibaga ti katrabahwak. Ken amang numangag ni sir. Okay, tapno di mo mat ko na. No adda dumdumngag, mabalin nga awagan nak iti mam. Ngam no dudwa talaang, awagan nak iti kora. Padasag ma'am. Saan mo apadasan? Aramidam, taday ti kayat ko. Pakaragsa ka, no awagan nak itinagan ko. Adda ka dito sirok ti kayo, iti igit ti karayan, sis. Mailiw ako ni ti asawa. Apay nga taman manon nga umawag. Awan ka di imbaga na. Sakbay aman manon nga umawag. Timat kit limbaga na. Nangina ka ti bayad no umawag. Kaya't na ka ti agimpan. Oh, matlagayam. Awit nga rot pagdanagam. Iliw ti mariknak. Saan apa nagduwa-duwa? Iliw-liwag mo day ta nga iliw. Amumot nga awan ti agas ang magata nga pangikat iti iliw. Hadaken ka amang iliw-liwag. Adda kang maliyo. Apay a pinalubusan nyo ni Greg anapan iti abroad kat nabibiit da pa'y kaninan si. Kayat na nga isaganaan iti nasaya at amasakbayan ti pamilyana. Apay ko maaparitak, kabagis. Ibag ano din na isukat ni Nancy iti sabali a babae. Saan mo't siguro? Imbaga na mo't atarigagayan na tinasaya at amasakbayan ti pamilyana. Makita, no pumudno a sumaya at mutlaang ti masakbayan da. Ngam no isukat na ni Nancy, naspak ti raya-raya kunada. No di mo imbaga, anakitam ida anapan iti kasupukan. Adayo ko maapinilit ni Ador ida a pinagkalaysa. Ni, agpay sumot ang nakita kida. Adaken ka amang sungbat, nupod no wenno saan ti ibagbagam kabagis. Ti imbaga ni Nancy, kat awan madi nga inaramid da. Kamalisamot ti panangdagdag mo kada Nancy kan Greg a nagkalaysa. Apay ko makamali. Reputasyon ti pamilya tayo tinapatay. Ngamadlaw ko analiday ni Nancy. Gapu iti panagin na dayuda nga agasawa. Saan ko mat ngayon baga, amapan ija abroad ti lokaw. Arapaap na ti agabroad. Sada agkalay sa kuma no sumangpet. Di mo man ikalintigan nida. Hostolay, tinaramid kaw. Di mo ka di amutay kunada. At ti mangibilang nga isukat masirib. Ad-adda nga adu ti aramid na asungani. Di ka man na bakbakatan. Anya sungani nga ibagbagamay. Ulitet nga ibagakan ka. Saan mo asulisugan ni Greg? Adaan iti asawa diya tao. Saan kayo kumaatubang iti pagragsakak, papa? Diyo ka di kayat nagragsakak man? Pagaragsakam ka di, timang perdi iti pamilya ti akin pamilya. Papa, itala ang amakariknaak iti kastoy. Di na kumamit paritan. Awan serbi ti biyag kanyak numapukaw ko ni Greg. No si ka ti adda asawa na. Kadagawan ti sabali ti asawa. Anyamot nga ti mariknam.
Kasano ko mga amok, kat awan mat nga rod asawa. Hello, Greg. Apay aman mano ka matan nga umawag. Pasensya ka na. Saan ka di nga imbaga anangina tilo dito yan mi? Kaya't ko ti agimpad. Ipawit ko kan katoy na ornong ko. Tamang ipatakder ka iti balay ta. Mailiwak nga min no mabayag adi ka umawag. Mailiwag man. Angam aganos tapay pasit. Isursuro nok ngamin ti may sa taltal kan ni boss. Isursuro? Saan mo ka di pa'y nga mo ti trabahom dita? Isursuro na no kasano ti mangimanihar iti restaurant. Mangibangon kano iti restaurant dita Pinas. Ket shop kano ti mangimanihar. Kasta ka di? Iso aman mano ka nga umawag? Wen. Sige. Adapay kano aramidan mi. I love you. Bye. I love you too. Bye. Asino di inawagan? Naragsak kayo mat ang nagsarsarita. Ti pamilya ka na panawak iti Pinas. Imbaga nga ipawit ko tinaurnong ko. Kaya't mo ka di anayunak ti ipawit mo? Ta ibawas tayon to iti sweldo? Mabalin, ma'am? Kasapulan ti pamilya ti kwarta. Mabalin basta sika. Amin nga ibagam kanya, aramitak. Kasta ti kinapatag mo kanya. Thank you, ma'am. Ibawas yung tulatan iti sweldok. Areglado, basta sika. Kasla loan mo kanya, salary deduction. Sikapay lang ti makamu iti negosyo, iha. Tamapanak pa, ijay Pinas. Papanay nyo ijay Pinas, papa? Inakitaan ti maipatakder ijay a restaurant. Mabayag kayo ka di ijay? Depende. No adda-adda gusti bidder a kontraktor. Dayta ka di ti ibagbagam ani Greg to ti talkam ijay, papa? Kasta nga rod. Makita kat mapagtalkan ni Greg. Isunto ti mang supervise kadagiti pada na trabahador. Mabalinak tumat amapan ijay, papa. Anya, asino nga iti mang kita iti restaurant nga iman manihar mo ditoy. Agrum-grumbot kamay. Papanam. Inakirwar ti impawit ni Greg a kwarta, tatang. Pinawitan na ka? Saan ka diyan nabayaga saan na nagpawit? Inurnong na tapagpatakder mi kano iti balay, tatang. Kaano kaya ang agpatak na rin ti balay? Iti kabiitan kano a panawan. Mangkita kayon iti kadwayo at trabahador a mga ramid. Imbaga na kaday no kasano kadakal ti maaramid? Wen, tatang. Imbaga na ada kayo kano ti makaamo. Tanalaing kayo kano nga agipatakder iti konkreto a balay. Wala. Kaya sukat nga ron ti trabaho. Imbag ta na sabat ka kabagis. Nakita mo tarim war ni Nancy. Napanan na ka de. Mapanan sa kanu irwar ti impaw iti asawa na akwarta. Anya, kwarta. Ay, mabalin ka dito umay to umutang kabagis. Saan ko amay nakaman iti kwarta danansi kabagis. Iso ti kasarita maipapan iti dayta. Mabayag pa nga ta ile. Saan ko nga ammo? Nalabit no adagatangan na. Ay, umayak tuman nga rod sakbay ti pangal daw. Ta umayak makipangal daw. Makitsindamot siguro ni Nancy. Sige latta. Umay kanto latta kabagis. Kaduan nak man ngagpasyar, Greg. Awan ngamin kadua. Kasanong ti trabaho iti restaurant, ma'am? Adda nang italkat. Di mo pagdanagan ti trabaho dito eh. Kababain, ma'am. Apay ko makakababain. Kitsyak mat abos ti mangibagbaga. Ala, ingkakit di agpulesan, takaduan na ngagpasyar. Inta pa'y ag-shopping. Anya, sigurado asyak to amin ti pagbitbitan. Nag-shopping ka. Inka pa'y agpules. Naka-uniform ka ngamin iti uniform ti trabahador iti restaurant. Saan na mabalin nakastoy kon, ma'am? Saan ang mabalin? Ala, ingkakit din agpules na urayin ka.
nasayata dakan basang. Ada ka di bagayo, auntie? Ay, pautangan nakman kit di ti kwartam. Ta pagpatarimaan ko iji kusina mi. Agtad-tad namin no agtudo. Kasanungay nga ipautang ko kan ka. Kat bilin ni Greg agumatangak iti materyales para iti balay, auntie. Agpaaramid ka iti balayo kuna. Wen, auntie, kaduanak ni tatang agumatang iti materyales inton bigat. Imbag ni tatang, tamo na ti i-order na ang masapsapol para iti panagbalay mi. Kunak no da mautang ko ken ka. Taing kakit nga rod inruar timpaw it ni Greg. Pasensya na, auntie. Pagbalay mi matimpaw it na. Da kayong matimasabat ko, nana. Nakamisuot kayo, mat. Napanak man di tabalay da kabagis. Umutang ako maiti kwarta ni Nancy. Ngumsan mo't nagpautang. Anda siguro pangaramatan na iti kwartada, Imut kit di Italaang nga umutang ak ng pinaay nakpay. Nasauna nga min kanya nga da plano ni Greg nga agpatakder iti balayda, nana. Iso. Nagkidawak laang mo numayat da. No madida. Anya nga rod nga iti maramida. Alang nga rod, mapanak man mo't ita balayda, nana. Agpaaramid ka matgaya man iti balayo. Wen, imbag ti balay. Tapno saan ko ang magastos timpaw it ni Greg. Umut-utang matkan kanina na Sonya iti kwarta. Ada pangaramatak itimpaw it ni Greg. Saan anong ba nga ipautang ko? Kasano nga taday tatadi na mo't maawatan. Nakamisuot anasabat ko itay. Diyak man amoy ti dedya nga ikit ko. Saan ang makaaw-awat? Alangan nga ipautang ko. Apag patarimaan na iti kusina na. Kat aramatak mat nga ron. Adayo ka diti papananta. Tanaglugan ta pa iti train, ma'am. Mapan ka ipasyar iti napintas aparke dito'y Taiwan. Jak pa napan iti daduma aparke dito'y Taiwan, ma'am. Isu nga rod amapan ka ipasyar. Ti kayat ko apapanan. Kit ijay Taruco National Park. Anyat pangayatan nyo ijay, ma'am. Dinakawagan iti ma'am dito'y. Tawan tamat ijay restaurant. Ang mga numaigalis ti dilak, kat maawagan kayo tinagan nyo. Noad tayo ijay restaurant, ma'am. Maan ano ko ma? Kaawatan nga agayam ta, nukas ta. Unay kat dagitan ang marble adalan. Nagngangato nga akikid adalan. O agan nagkat, anagalis talaga. Sa balimot nga mintikit kita ang mga numatinag ka. Narwama ko ni away, ma'am. Nairwama ka magmag na iti akikid adalan. Ngam adayo tikit kita ang mga no agkibaltang tasangkam kat matinag ka. Anya kat matinagan, ma'am. Alak man ti cellphone ko. Tapikturak dagiti napipintas abuya. Tinangato arangkis. Ken ti Marbel. Dita ka pa lang, ma'am. Oops. Apen. Agkutimot ang tidaga. Ay, sus. Aging ginadsamad. Ha? Umay ka dito, nakumpad ta iting kayo. May galisak! Malmalpas mo't gaya man ti balayo, sis. Di pa'y nalpas. Ngam na ibusan ti kwartak. Nanginamat gayam ti maaramat a pagbalay. Kasta ka di? Saan lang materyales ti paggastusan. Pati pagtangdan kadagiti agaramid ken aminan. Sa bagay, nangina titangdan ti agpaaramid iti balay. Dahil tatidak kala naggastusak. Naibusan amin ngayon pawit ni Greg. Saan pa'y anapalitadaan ti unag ken ruar. Greg! Diyos ko, natinag ni Greg iti naunag adaras. Masapol ngayon nakag-report ka dagiti masaknan. Tapno ma-rescue da ni Greg. Sapay ko mata si Bibi Agpay. Sapay nagado ti Marbal iti nakatinagan na. Si Bibi Agpay nga ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo ta alawas ang napauluhan.
napudno nga ayan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.